Public khan development aro society te bhal bodli mangya bi dikhi pai, hoile bi government na administration pra society karne bhal development anile public etu saman tu kiman maintain kuri etu laga ekta dangor sawal ase. Hornbill TV aji ground report kuri kena jaise public property laga maintenance sabole, hoile bi bishi afsos ase ki dividers, walls aro city tower te hoile bi passers by khan gutka khai kena Dimapur city bishi letera kuri dia dikhi pai ase. Ahibi details sabo reporter K Christian Kiholo de. Hornbill TV te yate Dimapur la heart te ahina ase. Mohan aji yate ki laga kotha koile ahina ase koile basic civic sense la kotha koile ahina ase. Hornbill TV aji yate Dimapur laga city te, Dimapur la heart te alag alag jaga te saina ahi ase, footage khan hoile bi loina ahi ase. Yate flyover, foot over te hoile bi Holy Cross te thakia usor, yate city tower usor te etu divider thakia jaga te hoile bi, aru etu Duncan usor te painting khan alag alag organizations khan hoile bi wall paint kurina rakhia khan saina ahi toh bishi common factor ekta dikhi pa toh ki ase koile pan gutka khai kene thuk phekai ne ena letera kura toh ekta bishi ekta common ekta dikhi pa ase. Etu ekla hi nohoi hoile bi mohan public khan renovation, development khan hodai mangi thake hoile mohan etu administration khan, concern department khan tahan la side te hoile bi step loi kene ena renovate kurile mohan public mohan la side te ki kuri ase. Etia dikhi pa te hoile toh mohan in fact etu khushi pa la nohoi ne mohan hi letera kuria la bi dikhi pa ase. Etu nishina mohan yate Team Better Dimapur mohan logote ase. Tahan toh ekta organization ase. Kore Dimapur city eneka sapa rakhia. Etu ekla hi nohoi hoile bi wall khan paint kuria aru eneka city tower te etia tahan hoile bi ena alag alag kunba time te program khan banai ne ena renovate kura la bi thake. Etu nishina mohan tahan logote ase. Tahan ke kotha koi first tahan ke tahan la designation aru naam hudibo. Okay, what is your name and your designation? Yeah, moi la naam tu Vika Yeptho ase. Ami Team Better Dimapur laga General Secretary ase. Hi, my name is Monchan and I am the president of Team Better Dimapur. My name is Zach. I'm Joint Secretary, Team Better Dimapur. All right. So lately, apni khan itia tak ine apni khan kam Better Dimapur, as its name says, apni khan Dimapur to bhal jaga banabole koshish kura la ase na. So far, like, what are the things you have done? Bishi kuina ase, hoile bi major kunba koi diwa. Team Better Dimapur ami khan form kura tu 2017 para officially kurina ase. Ami khan kam kura tu bishi jaga te kam kurina ase. Ene mention kunba moi ekta duita koi dibo. Specially dumping site, dumping area khan, colony colonies te nohole town te kote letera bishi bhege, ami khan tate bishi wala renovate kuri kena waiting shed nohole bi ene choto mini park nishina banai kena bishi ahise. Etu bar ami khan aro etu ekta clear kuri dibo mon thaka toh, ami khan toh NGOs ase, ami khan toh moikhan voluntary service dia ase, eku paid la nohoi. Ami khan bishi wala toh department kunba, example like DMC, district administration, tai khan pra ami khan ke sai dibi koi kena ami khan etu kam kuri thake. Bishi wala toh collaborate kurina kam kuri thake. Toh ekta etia currently ekta ja tu Urban Haat te ekta park nishina banai kena ase. So that is sponsored by the Nagaland Pollution Board. So one thing I would like to ask about is the painting on the walls at Duncan and other places also where you have collaborated with people and painted and, you know, tried to make Dimapur different and better. So would you like to speak on few other, you know, projects you have taken up on particularly that area? Okay, as you see, every year Team Better Dimapur paint kore with the initiative of district administration and Dimapur Municipal Council, and some other department also come up, like Pollution Control Board. They are also taking interest in making Dimapur a better place. So apni khan sai thakibo pare divider khan ase. Etia moikhan divider aji paint kuribo, kali toh red color mari de. Etu red color mari dia matlab toh thuki dia ase. So see, take an example of Mizoram, which is the highest consumption tobacco in India. Hoilebi tahan toh sobse cleanest state ase. Etu nishina ase. To ami khan tahan nishina hobo naparile bi ekta civic sense. Moi hodai koi thake, apni khan gari para jai ase, gari para toh apni khan tobacco khai na thukibo mon jai ase koile toh nije ekta bottle dhoribi, nohole car dustbin bi pai na, tate thuki kena berabi. Aro there are so many places na, thukibo mon jaise koile toh thukibo pare. Why only in divider? Paint kura jaga te na, nohole toh tate painting khan, etia painting banai na ase Duncan side area te, tate Ao Union aro organization khan para tahan paint kuri na ase. Why only etu jaga te phelai thake? Kote jaga te sundur banabole try kore, etu jaga te thuki thake. So my appeal to the people of Dimapur is, morom pra dividers khan te thuki nidibi koina jani dia ase. Kile koile toh ami khan etu thuka toh ekdam bia dikhe na. Aro etu paint kora toh bishi ami khan dukh pai kena eneka sun te gorom te eneka dukh pai kena moikhan initiate kuri kena supervise kuri kena eneka dukh kuribo aro kunba para ahi kena paint thuki dia toh it's a very huge discouragement for us. Etu karne morom pra directly or indirectly, if you want to participate or you want to be a part of Team Better Dimapur, apni khan nuthukibi. To hoise koile to apni khan part of the member of the Team Better Dimapur ase. Moi thik itue hudibole thakishe, hoile bi, you know, like, tai bi koa nishina public la participation to kina participate kuribo paribo koile nathukibi ena la koa ase na. To itu to ekta precise ekta request banaishe, hoile bi in general apni khan bi dukh paine kam kuri ase, district administration, DMC khan hoile bi itu nishina public khan ki kurile tahan bi apni la khan la kam to asan kuribo? First thing first, koa nishina dustbin use kuribi. Mini dustbin pai na. Etu to online te bi pai de, Amazon te bi pai, by the way. Aro apni khan eta bottle bi use kuribo pare na. Ena kurna gari te, he gari para to kina bi thuki bole olai jai, ja time te to jaga napai. Etu karne bottle te kiba kuri kena, thuki kena, etu bottle te jai kena, ghor te jai kena, kunba jate phelai dibi, dispose kuri dibi. Nohole to divider khan te nuthukibi. Aro for public berai thaka khan, morom pra sai kena apni khan kote thuki ase, ekbar na, ami khan civic sense koa to, etu just civic sense. Etu to moikhan Dimapur te thaki ase na. Etu to civic sense to educated ekla para civic sense nohoi. Etu to just a general idea as a public na. Moikhan nije janibo la responsibility tu na. Aro etu to, I don't want to use the word responsibility because etu to ini bai sabi apni khan nije la room te to nuthuke to na. Nije la room te to apni khan moila nokore. Etu nishina apni khan la room ase bhabi na, apni khan la ghor ase bhabi na Dimapur to eneka mon te thakise koile he, titya hole Dimapur sapha hobo. Etu karne for people who are walking around and just chewing tobacco and just spitting, just make sure that where you are spitting, just have a look of it. Etu divider ase na, wall ase na, manu kam kura jaga ase na, beautify kura ase, sai kena thukibi koina jani di ase. All right, thank you so much. Aru Hornbill TV la side pra hoile bi apni khan la kam karne bi appreciation di ase, aru future te bi bisas ase apni khan ena contribute kurine jabo koina. Etu thakishe moikhan Hornbill TV Team Better Dimapur ke kotha kura toh. Aru tahan bi ekta tahan la mon chinta ekta janai dia toh etu paintings khan te, dividers khan te hoile manu khan thuk phekai na ena ja toh tahan bi tahan la concern raise kura la ase. Civic sense la matlab tu ki ase koile etu tu society la niyom toh buji kena follow kuria ke civic sense koi. Aru moikhan public khan hoile bisas ase eneka ekta pra hoile bi sai kena aru more responsible hobo koine bisas ase. Itya karne iman hobo, moi reporter Kekhrielyn Yokhiwo with camera person Singban for Hornbill TV.